Oke, update knalpot ya teman-teman. Setelah saya las, akhirnya bisa terpasang lagi dan suaranya nggak bocor ya teman-teman. Walaupun saya pakai las yang biasa, jasanya hanya sekitar 15 ribuan teman-teman. Tapi sudah lumayan bisa menutup kebocoran biar nggak makin patah ya untuk bagian inletnya. Dan overall untuk looksnya sebenarnya saya masih suka teman-teman, looks dari knalpot Avante ini ya. Dan yang paling saya suka itu bagian leherannya, dia tuh berada di atas engine mounting teman-teman, jadi anti gasruk ya. Karena biasanya knalpot standar racing di luaran sana tuh kebanyakan leherannya tuh ke bawah teman-teman, nggak ke atas engine mounting ya. Nah itu yang biasanya bikin gesrot teman-teman. Dan untuk model silencernya sendiri tuh yang saya suka modelnya stainless dan bisa terpasang bracket tameng cover knalpot bawaan Honda Vario 125 ya, walaupun minusnya bracketnya cuma di atas satu aja, nggak ada di bawah. Nah itu nggak ada bracket bawahnya ya teman-teman, maka dari itu nggak kuat ya untuk jangka panjangnya atau untuk lewatin jalan yang rusak, rentan nih bagian inletnya suka retak atau pecah. Dan untuk desain muffler end capnya sendiri sebenarnya keren teman-teman, powder coating warna hitam dan bassnya ini seperti metal ya atau besi, nggak plastik warna silver. Dan overall sudah saya ganti saringan dan glass woolnya ya teman-teman, karena saringan dan glass wool Avante bawaan itu lumayan jelek, jadi suaranya berisik dan pecah teman-teman, nggak pulen, nggak padat, nggak ngebas. Ini sudah saya ganti glass wool dan saringannya lumayan ngebas, adem suaranya teman-teman. Oke, mungkin sekian gitu aja update nya kali ini teman-teman, knalpot Avante milik saya ini.